Кабачи — это на самом деле такой нагрудник. Если у южных женщин маниста, то у северных это такой нагрудник, тут плохо видно, то есть это нагрудник с орнаментом, квадратик. Богдан Анфиногенов тодматэ арт-экспедиция ӵектосэ пыриськеменыз. 2014-тӥ арын «Шунды» огазеяськонысь егитъёсын ӵош со Удмуртилэн пӧртэм сэрегъёсаз вуылӥз. Кузь сюрессы кыстӥськиз арня, Кезысен Алнашозь. Татын вал концертъёс, кыӵе ке мастер-классъёс, мон именно фольклор бичасько вал, то есть пичи гуртъёсысь, удмурт гуртъёсысь, и, то есть, собере со мынэсьтым улонме, можно шуыны, воштӥз кызьы ке, и творческой кыӵе ке но мылкыд, вдохновение мыным сётӥз, и та дырозь но, то есть мон шуныт, мынам шуныт тодэ ваёнъёсы кылизы отчы именно. Удмуртиын но вань тунсыко но паймымон интыос. Отчы вуылэмзы сярысь но кызьы воштӥськиз дунне шоры учконзы, ваньмыныз тодмато «Маршрутами Удмуртии» нимо клубе ӧтем куноос. Ар ӵоже Некрасов нимо лыдӟиськонниын 17 пумиськон ортчытэмын. Режиссёръёс, шаерчиос, суредасьёс но дизайнеръёс, одӥг кылын, элькунэз яратӥсь муртъёс. Школаысь нылпиосын ӵош татчы ветлӥськом дырысь дыре туж тунсыко адямиосты кылзыны. Куке ми татчы лыктӥськом, соос милемлы верало, и милям но мылкыдмы ӝутске удмурт шаермес умойгес тодыны. Вуоно пумиськонзы ортчоз южтолэзе, нош гужем ини, ӵектосэз радъясьёслэн верамзыя, пумиськонъёс Удмуртилэн пӧртэм ёросъёсаз радъяськозы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.